Bisa dong. Coba denger lantas tegang. Sampai model-modelnya sayur asem anak Jakarta. Bunyi campur satu. Masakan habis bulan baru terima uang laporan. Itu dibalik buat makan antar sore. Sayur lodeh sambal goreng campur pete. Makanya ajak mertue ikannya pempek satu pede. Duh abang bisa berabe besok durung gaji. Tuh kan, anak Betawi tidak nyayur lodeh aja pakai ada yang dijadi. Lah orang duitnya orang. Kemarin segini. 5 juta segini, 500 segini, 50.000 segini. Emang ogah kali kagak ngasih pisan, bukan nyayur lodeh kita dikasih 15.000 gua sebulan. Udah dah, jangan makin ngedumel baik, lanjutin ke lagu. Lanjut ya? Iya. Bukannya air solusi buat pegawai gaji penuh sebulan cuma habis satu harian. Sekarang serba mahal bang, bahan-bahan pada naik semua. Jangan boros jadi orang tua. Kagak boros saya mah. Oh, pintar masak. Bentar dong. Coba denger lantas tegang. Sampai model-modelnya sayur asem anak Betawi. Udah jatuhnya campur setengah. Masakan habis bulan baru terima uang laporan. Itu dibalik buat makan antar sore. Sayur lodeh sambal goreng campur pete. Makanya ajak mertua ikannya pepesan pede. Duh abang bisa berabe besoknya motor 3D. Nah loh. Udah dua kali lidah. Motor apa 3D bang? Tiga nyayur lodeh aja motor 3D. Iya. Sekarang begini, Nah, jangan segala motor 3D. Terus? Lu aja gua gade bakal ngambil motor baru. Ilok saya 3D emang laku. Ini ngomong-ngomong Ini ada apa ini? Bang, Oh penonton bayaran. Ini yang termasuk yang di TV Iya bang. depan. Iya. Datang paling dulu, pulang belakangan. Yang 25 bang. Ya 25 ya? Apa 15.000? Tidak. Ya. Gua tahu dia ngarah apa. Ngarah apa bang? Ngarah disorot kamera. Bang kalau ada kamera kesini abang melambai-lambai ya. Iya. Nah kalau melambai-lambai tandanya nggak mampu. Kok mukanya sama semua ya bang? Emang sama? Iya kayaknya. Terusin lagi belum tuntas ya. Bukannya air solusi buat pegawai gaji. Gaji penuh sebulan Goyang, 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 goyang. cuma habis satu hari. Saya kasih bonus. Asik. Buat bapak-bapak yang punya depan, ayo bang goyang bang. Kenapa? Aset satu-satunya di sini yang paling tua. Iya ya, Bang. Enak banget itu abang itu rekaman, keren banget. Iya. Emang aji mumpung lihat kita ya. Ya nggak ngapa-ngapa.